Сүрбейс үйеге самый чағылқай тұстуқтарыттан бір дестері олимпийский чемпион, андойду оны Европа чемпионы, түңіл тұстуға СССРС алты түгілләк чемпионы, Российская Федерация түгілләк тренері Роман Михайлович Дмитриев керегер бұл күндерге народтар рекордларынағы түңіл тұстуға әдірдерге турнир ұтылар. Де бұл жоғын тәрәхін туғынан бияқы бұл ғасырды білігінері кәлілер. Республикадағы олимпийский әйрелері білімнер күға директорин бастығы сол бияч Александр Степанович Кантоев. Онна республика дәрдерге көңіл тустуга старший тренері Станислав Афанасьевич Захаров команда Казахстан, Гүлбалта келях, Армения, он Беш келях, Украина хатты келях, Молдавия онча келях, оны Монголия онча келях уже келдилер, уже түштілер. Бүгіндерге болдағана Иран сборная келяхтах, Израил, Белоруссия, Таджикистан, оны сборная России келяхтах. Татырыхын жағығар болдағана барда Этенге Бараньер, Триумф, спортивный комплекс Гар Итлыхтах, Вон Бес, судья России Хеттен Катын Илыхтах, он утаганан эти таздой дютан Кальбит Хамандалар Катта, Эмей Бидди, худия Кален турниры судья Лыхтахтар. Он отаганан еще он курдук почетный в отчетах детер коллектора. Олегер Наталья Алексеевна Яригина Барбулу, тех делегат мировой борьбы, объединенный мир борьбы, келер, он делегат, ике делегат келер усайна. Он с дойдулартан имею бидди представителя. Это вот да раз сиртен альбахки хикадарит. Тон джаста не слаб. Республика Семирдемет команда та жақайда беремне на хидрэй. Пас бёгас пары. Осайнан бу турнирга, бу турниртан эти ханада та ойта хана бу турнир бихе киен Россия утар хоготок турнир болар мандык. Именно эдер дагеян, это объединённый мир борьбы календар еркибит. Олин бу турнирга қасалай бақпа команда калар. На қасалай турнир бұл күйіренер. Бұл өте көрдік командалар ұрут үшті, бесті, оның қалар бұлықтанда білейін, оңтан тақылы, қазақ команды хүйбетін тақылы оның қалар жалар. Бейі бәйі команды өт күтілады, осай бейі команды өте бейін алтау күтір бұланақ. Олы олырты білейін сбордарын асылар, білейін ұяғынырын түйелі жалар, бары емір ұяғын түйелі түсілер. Белеге көрдік. Триумф спортивный комплекс жартынуд. Тан белемит байвой. Кайгарел бар. Кайгарел бар. Хастарын қасастақ. Оған ағыз сүбе бір хастақ олып тұқтыру. Күріқті елері. Әдәдірден. Ота жабы күріққа білділер бәғос келелерді. Құтырса айтсаларды. Білділер бәғостарден бұл білген Арменияттан, Қазақстандтан келер олыты бары бәлерін тоқтарын территориялар жоқты. Азия чемпионлары, призердары, Европа призердары, Россияттан бұл Россия сборына команды келер бәті. Басты екес нөмедер келерлер. Андойду Европа чемпионлар, призердары әме келерлер. Олеген турнир күштәк болар. Бұл турнир Бұл тұстуды олыптар, қолығыр келер үкетігінші үббе халдақы олимпиадаға бұланыныр олыр үшін келерлер. Аны бұл тұстуыны бұға бары сақал жылын ауыл сәрген көрір, өсе бірді түмікке, көрәтшілерге ғанатыққа қам болар иуанна қамна? Бұл субатала ғырбілге, 4-5 мартта триумфқа болар. Триумфқа. Түгені туғанан тұстуыны таптатшыларға Әтеметі кәлін олатырығыр, күшкі өлделіріғыр, күшкімі олаларығыр.